Hallo, leewa Frint. Ekj sie wada trigj hia met een freschen Video. Un ekj well ons vondoag een bät denkjen halpen, daut wie mol woaren oppkjikjen, en waut fa eene Tiet wie läwen. Ooda soo wie daut, en waut fa eene Tiet wie läwen. Soo väl aus doa aungonen deit, wie seenen daut en de Bibel nu, daut de Welt bat to Enj jeit. Un daut wie gaunz bat aum Enj sent, daut Christus woat wadakomen. Oba wie weeten daut, daut Christus woat trigjkomen. Un no de Bibel nu un no daut nu waut en de Welt aungonen deit, sent wie gaunz bat aum Enj, gaunz bat doa daut et passieren woat. Doa well ekj een poa Varsch läsen. En Lukas 12, Varsch 54 un 55. Daut sajcht: Un hee säd toom Volkj: Wan jie em Wasten seenen eene Wolkj oppkomen, saj jie fuaz, daut woat räajnen, un daut deit uk. Un wan jie feelen, daut de Wint vom Sieden blost, saj jie, daut woat heet woaren, un daut deit uk. Heichla, sajcht hee dan. Jie kjennen aun de Ieed un aum Himmel seenen, woo daut Wada sennen woat, wuarom kjenn jie nich seenen, en woone Tiet jie sent? Oba wie sellen daut, un daut uk aul seenen kjennen, waut fa eene Tiet wie läwen, soo väl Tieekjens aus doa en de Welt passieren, un soo väl Onru aus doa en de Welt es, soo väl aus doa aunjeit, un soo väl aus ons en de Bibel väajeschräwen es, waut de latste Tiet woat passieren, daut sell wie aul seenen kjennen, waut fa eene Tiet wie läwen. Un daut wie ons doa woaren dolla nomoaken, daut wie ons woaren reed moaken, daut wie woaren reed sennen aule Tiet. Wan Christus woat komen, wie weeten daut, hee woat een Dach komen, dee woat onverhofts komen, dan woat uk nich Tiet sennen. Waut wie doa aul no lieren, dee woat ons dan uk nich mea Tiet jäwen. Jo, wie motten ons reed moaken, ons eemol Moot moaken, un eena fa dän aundren bäden un halpen dän aundren ut een Sindenläwen rut to komen. Un soo, wie brucken eena dän aundren Moot to spräakjen, nich gonen äwa dän Näakjsten räden, wan wie seenen, daut de Näakjsta wua Fäla moakt. Wie motten doawäajen nich gonen schlajcht no räden von dän Näakjsten. Daut es waut doa vondoag dän Dach daut gaunz mieeschte passieet. Von dän Näakjsten Goodet wieda vetalen, daut es sea schwoa, daut woat sea weinich. Oba doa woat bloos opp Fäla jekjikjt, äwahaupt, wan doa een Mensch sikj bekjieet haft un haft Buße jedonen äwa siene Sinden, un doa woat äwahaupt opp Boot jekjikjt, kjikj mol, waut hee ieescht emma fa een Läwen, waut hee nu, nu jleeft hee uk wunda wäa to sennen. Un soo, wan du bat doa jekomen best, daut du die bekjieet hast, moak die daut nich schwoa met, wan aundre von die sent daut nu räden doonen. Un soo, wie brucken daut, daut wie ons Moot toospräakjen, wan aundre woaren schlajcht äwa ons räden, daut es waut see dan äwa Jesus uk deeden, un daut waut uk emma soo bliewen woat, oba wan ekj un du nich eena von dee sent, waut äwa dän Näakjsten bloos woaren schlajcht räden. Soo, wie wellen äwa dän Näakjsten Moot toospräakjen, dan daut derch ons kjennen mea Menschen no Christus komen. Wie brucken daut eena fa dän aundren to bäden. Soo väl Tieekjens aus doa en de Welt aungonen doonen, kjenn wie daut seenen, daut wie gaunz bat aum Enj sent. Ekj well noch een poa Varsch läsen, Lukas 21, Varsch 10. Doa mott ekj kjikjen. Daut sajcht: Een Volkj woat jäajen daut aundre oppstonen un een Rikj jäajen daut aundre. Jo, daut see wie, daut haft aul fa väle Joaren es daut aul jewast, oba daut woat bloos emma, emma oaja. Un daut, nu kjenn wie daut seenen, daut wie gaunz bat aum Enj sent. Daut es, wua Jesus daut opp eene Städ noch met een Boom vejlikjen haft. Un wie seenen, daut de Boom fresche Bläda kjricht, dan weet wie, daut de Somma es dicht bie. Un wan aul dise Tieekjens aungonen, dan weet wie daut uk, daut Weltenj es uk gaunz dicht bie, sajcht hee. Un toom ons om sikj Moot toospräakjen un onse Sinden bekjanen, eena däm aundren, daut kjenn wie en Jakobus 5, Varsch 16, jleew ekj, es daut, kjenn wie daut finjen. Jo, daut es en Jakobus 5, Varsch 16, doa sajcht et: Bekjant june Sinden eena däm aundren un bät eena fa dän aundren, daut jie kjennen jeheelt woaren. Daut Jebäd von eenem Jerajchten kaun väl utrechten, wan et opp iernst es. Soo, wie brucken onse Sinden bekjanen, toostonen, daut wie jesindicht haben, toostonen, daut wie onen Jesus Christus veloarne Sinda sent. Un wie brucken dän Näakjsten, om äwa ons to bäden, om ons halpen ut daut Sindenläwen rut to komen un om ons Moot to spräakjen. En 1. Johanes 1 Varsch 9 deit ons uk sea Moot to spräakjen. Un wie doa han dreien. Doa sajcht et: Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Soo, wan wie onse Sinden bekjanen, hee vejeft ons dee. Wie derwen dan nich to denkjen, na, woat hee ons dee vejäft han, veleicht woat ons daut en jan Dach dan noch mol utrieekjen, seelich to woaren. Nu, wan wie onse Sinden nu bekjanen, dan vejeft hee ons dee uk nu. Vondoag, wie kjennen vondoag Buße doonen äwa onse Sinden, dan vejeft hee ons dee uk vondoag. Dan vesprakjt hee ons vondoag daut eewje Läwen. Daut wie kjennen daut eewje Läwen han. Reema 10, Varsch 9 un 10. Dit sent uk een poa sea wieetvolle Varsch. Wie finjen noch een Deel en de Bibel, wua dee ons Moot to spräakjen deit, daut wie eena fa dän aundren bäden sellen un daut wie onse Sinden bekjanen motten, om daut wie kjennen met Christus toop läwen. En Reema 10, Varsch 9 un 10 sajcht et: Wan du met daut Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Soo, wan wie daut met ons Mul bekjanen aus Har, daut hee ons Har es, un daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, dan sajcht et, woascht du seelich. Un dan Varsch 10 sajcht et: Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met däm Mul bekjant, woat seelich. Soo, daut brukt, daut wie daut bekjanen, daut wie daut aundre daut gonen vetalen, waut Jesus fa ons jedonen haft un daut hee onse Sinden betolt haft. Un daut brukt, daut wie daut bekjanen, daut wie jesindicht haben. Un daut wie Sinda sent, daut wie onen Jesus Christus veloarne Sinda sent. Daut brukt daut bekjanen un ons aunfangen Moot moaken un bäden eena fa dän aundren. Oba veleicht kaun die dit halpen, om daut wie woaren oppkjikjen, en waut fa eene Tiet wie läwen, un daut wie woaren Moot haben, ons aunfangen Moot to spräakjen un bäden eena fa dän aundren. Dankscheen, veleicht es die dit toom Säajen.